Ok. Bull, ¿me escuchame? Javier, Bull, ¿me escucha, Bull? Bo mic ta apagá, Bull. Ta pone ahora aquí, ¿vos tenés luego? Ok, ya, no estoy, no estoy, a ver. ¿Está ahí? Entrevista ku, sí, a ver, nos tin entrevista ku ku señor Mitchell Bull Kintburn. Ken no konosé Bull? Un homber di deporte, sigur deporte di beisbòl. Bull tabata hungadó, Bull tabata pitcher, catcher, tékniko, en fin, un konosedó di e deporte di beisbòl. Awe nos lo ke papia ku Bull, sigur riba mas tantu e parti mental di nos deportistanan. Bull, felicidades. Danki Gertie, danki na bo di entrevista ku, danki pa oportunidat tambe. Laga nos kuminsá mesora den e parti ku mi ta konsiderá un parti ku ta wòrdu hopi neglishá ku hopi hopi organisashon di deporte no ta para ketu na dje, e parti mental. Kon bo ta mira e situashon ei pa loke ta deporte den su totalidat i sigur deporte di mucha kaminda bo ta mas involukrá? Bon, na promé lugá nan a bisa asina aki, promé mi bai riba pa mi kontestá bo e pregunta, Gertie, e ta simpel. Deporte riba su mes e ta konta pa tur spòrt, e ta konsistí di sinku parti. Bo tin e parti spiritual, bo tin e parti mental, bo tin e parti tékniko, bo tin e parti físiko, anto bo tin e parti táktiko. Anto tur tur e sinku fasenan ei bo tin inkorporá nan pa bo pa bo yega pa bo tin pa bo haña un atleta kompleto. Awor biniendo riba e parti mental, e parti mental hopi bia bo ta ripará na Kòrsou hopi bia den tur ramo di deporte òf mi pa mi sigui pa mi no generalisá mayoria ramo di deporte ta neglishá e parti no ta mira e importansia di e parti di deporte. E parti mental ta ta práktikamente 85 pa 90% dje wega ta mental. Pasobra si mentalmente bo no ta ready bo no por hasi nada di ke wega. Pues esei ta esei ta esei ta e base pa bo pa bo kuminsá. Dus ke men di si bo mente no ta bon e kurpa no ta funshoná. Dus ke men asina asina e e ta e no ta otro. Ah si bo kohe deporte di beisbòl un mucha e por fangu e por filia e por tira pero den wega e tin ku analisá e tin ku opservá tur eseinan e ta hasié ku su bista e bista ta manda e señal pa e mente anto e mente ta aktivá pa bis'é esaki mi tin ku hasi bou di tal kondishon bou di tal situashon. Dus e parti mental ta hopi importante. E parti mental bo tin dos parti. Bo tin e parti mental ku ta motivá bo pa bo krese bira un mihó atleta, anto bo tin e parti ku nan ta yama semper bai e mental side of the game. Anto e mental side of the game ta wòrdu hopi ta wòrdu hopi neglishá, e parti motivashon ta wòrdu neglishá i e parti mental side of the game foral den beisbòl ta wòrdu hopi hopi neglishá. Oh, te nami ta, ke be Abo lo bisa ku na Kòrsou nos no ta tene sufisiente kuenta ku e parti mental pa loke ta deporte en general. Nos por konkluí asina? Korekto, nos por konkluí esei. Bon, mi a yega duna duna sekshonnan tambe na organisashon di futbòl, anto bo ta ripará ku hopi bia e parti mental ku práktikamente e si mi pone na porsentahe e ta reflehá ni dos 3% ora bo ta duna bo sekshonnan. Esei ta hopi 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 lamentabel si ku loke ta pasa. Pasobra bia ora ora un atleta faya e ta faya pasobra mentalmente e no ta bon prepará òf mentalmente e no a antisipá. Ora bo no antisipá hugada hopi bia bo ta faya. Anto deporte Ta wega di fayo. Dus bo mester bon konsentrá i bo mester bon motivá pa bo ehekutá lokual bo tin ku hasi. E parti di entrenamentu ta bini pa bo hasi e partinan táktiko di strategia, anto bo tin e parti físiko ta e lokual ku e atleta tin ku traha den gym, riba e otro kosnan ku e tin ku hasi. Por ehèmpel den beisbòl e ta kue su plyometrics, e ta move, hasi su konan pa kondishoná su físika. Pero ora bo kondishon ku bo físika ta bon, pero mentalmente bo no ta rekonosé wega, bo no ta rekonosé situashon, e ora esun esun ku si ta rekonosé ta lusi mas grandi ku bo. Anto einan bo ta haña e diferensia entre e bon hungadó anto ku e hungadó inteligente. Tin un diferensia entre bon hungadó ku un hungadó inteligente. E bon hungadó e ta hunga riba su forsa, su su abilidat. E hungadó inteligente ta kue tur e ingredientenan komplementá nan den wega. Anto ta p'esei bo ta mira e diferensia di entre e bon hungadó ku e hungadó inteligente. Hey, feliz tarde. Bom mire, bom mire, brother. Kobay. Um dia se virar, mas liberador da Menki tem programa só daí. Boel, kobay, tu gosta nete? Bo, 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 tranquilo, Ari. Tem que boel, você ora com mami mire propaganda ku você papel de eh, parte mental. Anto, você mas se me se pergunta, um, Kiko boel ke men precies ke parte mental? Di como se pergunta? Um, nos tura pasa, nos bisa for di mucha bin arriba, nos son a tu di liga y nos sa hopi bon un un wat nos papia de parte mental, nos ta parte papia de parte caminda botico hou cos tan vast. Uh, si je wega parte pak bota bij veld, pero você você sa e regla de wega tambe. Anto ami ta kòrda semper bai Gertie tambe ta testigo di esei segun mi. Um, antes nos tabata tin, uh, ami ta tin un coach meneer Boy Luisa, ku ta bai veld ku bo, pero mi ta kòrda weekend, nos tin ku bai buurtcentrum, paso nos tin ku bai klínika, paso nos tin ku bai borchi. Anto na borchi bo ta siña uh, squeeze play, run squeeze play, infield fly, e parti kaminda nos bisa bo mester sa e, e parti sabí de wega, paso sin esei bo, bo, no, bo no ta yega nunca mina. Pero e parti mental ta nifiká tambe, um, sigur nos mira nos situacion di país awor aki, e parti mental ta nifiká tambe un hoben ku ta bin veld, ku tin talento, pero pa motibunan di su, su situacion social na kas, kuminda, uh, hopi problema den kas, uh, partij no tin voetbalschoen, ku tambe ta strob'é di yega su meta. Kon nos, kon nos por splika pide? Wak, um, riba e parti, dame kuminsá riba e promé parti ku bai ri, e parti di mental di bai borchi, lokual lo bisa ku ku bai Luis hasi. Esei ta un parti ku rònt mundu unda bo bai esei no ta kita. Si bo ke pone kua tim ku bo ke, kua deportista, kua tim ku bo ke nivel, e tin bai borchi. Esei ta e parti teorétiko. Anto hopi bia nos ta kue e parti teorétiko involukr'é ku e parti práktiko. Bo tin ku pasa e parti teorétiko riba wèlt den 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 classroom, nan nos ta mende ingles, nan bisa e parti di classroom, anto ora bo ta bai hib'é den práktika riba vèlt. Dus ke mende meskos ku mucha ta bai skol, e ta haña su huiswerk, p'e traha su huiswerk, p'e siña, p'e bai skol, p'e p'e haña un puntuashon pa su proefwerk, e den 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 beisbòl tambe ta meskos. E resultado dje wega òf su prestashon den wega ta su puntuashon. Hopi bia ke nos ta strès riba dje den wega di mucha? Hopi bia nos ta strès den wega di mucha riba gana òf pèrdè. Wak, niun coach no por garantisá gana òf pèrdè. Un coach mester garantisá bon preparashon di su atleta. Gana òf pèrdè ta un resultado ta. Pasobra bo ponga un wega bon, bo hasi un fayo chikitu, bo pèrdè. Poko dia mi ta splika un par di mucha hòmber, tende, Un pitcher por tira no hitter perde. Bo por bisa el a tira malu? E pitcher tira no hitter perde. E ta tira un base por bola, un sacrificio, dos pas ball, e kara ta score, no nan lead, el a perde un pa nada. E su actuacion ta malu, su actuacion tabata tremendo. Pero un base bola coste. Awo, bo ta haña un mucha por ehempel ta bin veld, e tin bo tin otro parti uh, bo tin parti social mental. E parti social mental ta caminda e mucha e ora bin veld e ta sinti su mes tranquil rondó di tur situacion pa e practica e deporte, anto esei tambe bo tin ku tene cuenta kuné. Pasobra kiko ta pasa ku e e bo tin dos kos. Si e ta ku e preocupacion di kas bin veld kuné bo no por maneh'é. E me e hungadó ei mester ta mester ta su mindset mester ta free pa acapará tur loke bo ta dun'é. Ora e hungadó yega vèlt komo coach, bo no ta bo no ta bo no ta interkambiá kuné, bo no ta papia kuné, bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta drel e so. Anto bo ta drel e komo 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 mentor di beisbòl, pero bo no ta bo no ta konosé e mes komo persona, komo hende di mas, e nan nos ta nos ta neglishá esei hopi. Pasobra ki ta pasa ku e ora ei bo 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 no ta bo no ta bo no ta siña mucha separá um, e parti social di kas ku e parti deporte. Dikon? Pasobra un problema ku bo tin na skol, na kas, bo no por bai vèlt kuné. Un problema di vèlt ku bo tin, bo no bo no por bai bo no bai skol kuné. Anto pero kon nos ta manehá nan? Tin bia bo ta manehá un mucha por ehèmpel, pero e mucha aki tin un un komportashon ku e ta reflehá na kas, na skol, anto e ta reflehá si ku bo na vèlt tambe. Dus e ora ei bo tin ku haña bo tin ku haña manera nos yama esei un tripartit un un bo tin bo tin ku bai sinta e ora ei ku e. e ku e juffrouw di skol pa bo haña tin informashon di dje. Kon su komportashon na skol, bo tin ku haña tin informashon dje mayornan. Kon e ta komportá na kas, pero dikon e ta komportá asina bèl, anto bo bo sa, ey, tin bia asina ke e ta reakshoná ku mi. Tin bia no esei so. E mucha ta krea un band ku bo komo coach, e ta mira bo, laga nos bisa, den kaso ke e ta mira bo komo su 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 di dos tata òf whatever. E ta mira bo komo un hende ke por papia kuné. Anto e ta konta bo di un su situashonnan na kas. Anto ku bo bia komo coach, bo tin ku tene e sekresia nan ei tambe. Ta kosta hopi bia komo coaching ku nos no ta para ketu na dje. Anto Sigur, kon bo ta sigur. handle ku ei? Pero, Kon bo pero, ta bisa handle? bol, enam, enam ke e kubo, pasobra un sosiedat ta ta duna loke ku e sosiedat nos bisa tin. I i na e momento aki nos mester rekonosé ku nos ta un pais ku hopi problema sosioekonómiko, bo ta haña mucha ta bin ku yen talento, pero bo ta mira chinchon kos e mucha ta gat uit zijn dak, den forma ku E ta nervia, e tin manera un rabia den su mes. Anto hopi bia wak antes no e coachnan tabata sek entrenador. Pero e coachnan dje awor aki, mirando e situacionnan di pais, i nos bisa sigur di Latinoamerica, bo no ta coach. Bo ta un semi-tata, bo ta un guiador, bo ta un solucionador, Bo tin un luisterador, bo sa te ta bo tarea. Anto ei mi llega ku bo bul, so kiko nos ta riparando? Ya pasá nos a den diskushon huntu ku Gertney, maar nos deporte a para bira asina ya no tuma na serio ku bo ta haña bo ku hendenan ta bin vèlt, bo ta bisa kalke mayor ku nunka no a konosé deporte, ku no sa di situashonnan, kuminsá yuda na un tim. No tin nivel, e konosé deporte bon, pero e tin e kurason si pa yuda. Anto, bo tin ku puntra bo mes, kiko bo ke hasi ku bo deporte? Bo mester hende pa yuda òf bo mester hende pa hiba deporte na un nivel mas altu? Na mi kontestá bo asina ki, Eric, wak. Ami, mi ta kontestá bo pa ami. Ami monga beisbòl, dus pa mi mes a splika kon monga beisbòl ni na kina nivel mong'é, dus esei no mester ta relevante. Despues ku mi a stap over ku mi a stop ku beisbòl, promé ku mi a kuminsá entrená mucha, mi a bai diferente kurso aki na Kòrsou, online via Merka, pa mi siña coaching. Mi tin masha hopi dokumento mi ta pasa den dje coaching. Pasobra ki ta pasa, no bo tin dos kos, bo tin youth baseball coaching ku ta programa spesial pa mucha, anto bo tin advanced baseball program. Ora bo ora bo ora bo por un programa di advance in ke di youth. Anto kita pasa dice nos pa ese ta uno. Como coach, dos ta como coach bo mester bo mester por tin un tiki uh, pedagogie. Tambe pa bo sa como ta atende mucha arriba su problema social emocional. Tur su ku ta hasi pa bo be otro nivel di kon. Pasobra den wega tambe bo tin e partner emocional, bo tin e tur e partner ta presi dilanti, como ta handle kuné, como ta deal kuné. Um, uh, por ehempel, um, ende ta bin veld e ke yuda, pasobra e tin e tin e tin e tin e tin e tin e will pa e yuda baseball, baseball, pero technicalities, e no conoce technicalities, no ta problema, pasobra e tin ku pidi yudansa, no ta bergüenza ku pidi yudansa, esei ta uno, dos. Pero un cuerpo, eigenlijk un cuerpo den su totalidad di tur organisacion mester ta consisti di diferente cos. Bo mester tin uno, bo mester un head coach, head coach ta traha un programa cu e entero organisacion ta tene na dje, anto e dennan bo tin e hende special cu ta e social werker, tur e hendenan pa bo tine e conexion, pasobra e coach ta un parti e ta traha cune riba locual cu conoce. Anto ora e problema bira un problema mas special e ta bisa bo cu bon, Nos tin e departamento aki pa loke ta trata e ramo deporte e ta atende kuné. Ke men di anto rei abo side to side ku e hungadó, kisas huntu ku e mayor, bo mester involukrá e mayor, anto tiki tiki bo ta solushoná e problema. Pasobra tin bia e problema no ta hunga bala. E mucha tin tur abilidat, pero ta su problemanan rondó di vèlt ta pone ku e no por konsentrá bon na vèlt. Tin bia tin mucha ta gusta bin vèlt, pero ora kai bin vèlt e ke keda ku bon ke dia, e ke bai kas mas. Anto ora bo mester sa e ta kiko tin ke no ke bai kas. Ah, dikon e ta kiko, dikon e ta tòrda, dikon dikon e e e ta e e ta e ta komportá asina. Tin mucha ta kontentu ei ku tur dia ku tin tren tur dia mes. Awor tin mucha Anderson tambe ta bisa bo e ta kontentu ke bai vèlt pasobra e coach e coach ta trat'é bon, e coach ta papia bon kuné. Nos por wak e parti mayor pero e coach tambe, su, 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 su manera con e ta atende cu e mucha. Awor tin bia bo ta papia fuerte cu mucha, bo ta papia suave cu mucha, pero ta un cos bo tin cu realisa ora bo ta coach di mucha of den cualke organisacion. Ora bo ora abo mes ta atleta bo ta preocupa cu bo problemanan. Dus bo cosnan, bo deficiencianan. Pero ora bo ta manager bo ta preocupa cu diescinco, binti diferente problema. Het geheel, sí, bo ta Ok. e, e, e complexidad, sí. E, e totalidad. Anto cada un problema tin un manera cu bo ta solucion'é. Bo claro bo tin hopi bia nan ta siña bo con bo ta tackle cada problema, pero bo tin wak, manera ta bisa bo na ingles, bo tin wak kiko ta fit den e outfit. Pues tin bia cu, tin bia laga nos bisa cu por ehempel, um, bo coge baseball di mucha, bo no por, bo no por, bo no por train un mucha sin e mayor involve. Men sin bo tin contacto cu e mayor, sin bo tin uh, um, um, inter, intercambio cu e mayor pa bo sa algo di e mucha mes. Pasobra no ta, no ta nivel di doble A bo ta train, ya que e ta mayor di edad caba, whatever, bo ta atende con e. Dos cos diferente que ta. Pues, Pa mi, pa mi spliká bo en generalmente, e, e ta mas grandi, mas leu ku nos ta kere. E asuntu ku pais tin problema sosial, ekonómiko, esei ta un realidat. Pero nos ta wak awor aki, pero ku nos wak over di liñanan, over di añosnan, deportenan a kosechá hopi éksito, pero ku tiki rekurso. Hopi éxito ku tiki rekurso. Si bo wak, si bo wak, nan bisa bo, nan mi kue awor aki, por ehèmpel. Um, bo ta kue kuantu, kuantu logro nos ta tin último añanan pa loke ta trata Little League Baseball. Pero tin bia si bo wak ku e muchanan ku ta train, a whatever kon ta train, um, e rekursonan ku nan tin, bo ta bisa hey, e, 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 e ta pober. E ta pober pasobra tin bia ta un coach bo tin, dos coach bo tin, um, inter aña, ora bo wak, uh, um, e, e baseball su mes, su resultado, bo ta mira e resultado ta asina grande, e gap ta asina grande resultado, pero nos ta concentra hopi ora nos llega na nivel de selección, di cual se no mester ta. Nos mester concentra mas pa cada organización subi na nivel. Den sentido di ku kada organisashon subi na nivel nifiká ku um, uno, no ta riba tres, kuater hugadó, sino ta riba e totalidat. Hopi bia, hopi bia e ta leuk en aardig ku mucha tin uniform. Pero antes ya komo kuminsá hunga beisbòl, bo tin bia ta nuebe luna bo ta pasa ta train so promé ku bo haña uniform. E bo tin ku bai kompetensia, bo mester kualifiká pa bo haña uniform. Awor ken ku ta ta bini ta uniform do na vèlt e ora ei, e e mucha ta fango den wega, e ta kore, mayornan ta kontentu bèrdat ku el a bisti uniform. Ta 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 un sensashon. Pero e mucha tonga bala ku mas hopi riesgo rondó dje. E tin un bala e no sa fango, bala por dale. E sa e peliger di bate, ke bate ta un arma e ta, ta un aseso ta. I men kon bo ta atendé ke kosnan ei rondó e vèlt. Tur e kosnan ei bo tin ku tene kuenta kuné I awor aki bo ta haña ku, por ehèmpel, un tim ta lanta despues dos luna mucha uniform. Un mucha ku no sa nada nada from scratch, e tin abilidat ponga e wega, e tin aleg ponga e wega, e por siña mas lihe ke otro, pero ta dura bo seis, shete, ocho luna promé ku e mucha ta kompleto pa e partisipá den un wega, pa e ta kompleto pa e partisipá den un wega, anto entrenando di un manera intensivo tambe. Hey, rumannan, chu cosa son den background. Mi sa to seka kut of seka pool. No, no, Un no radio seka. of televishon. Televishon, televishon. Un cosa son hopi duro den Sí, sí. Mira duro. Sí, Mira la gran benzi. sí. Boel, um, bo sa, ba tres un bon punto, pero wat, um, mi tin hopi tempo, leu voor baseball, vooral baseball di mucha. Eh, wat is nee, Si, si awor si ta bon. Bo ta diciendo un par di cos mas interesante. Um, ba, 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 ba pinta un, ba schetsa hoy un sistema cu maatschappelijk werk, noem maar op. Bo ke bisa mi cu tin organisacionnan cu ta draai di, di, di Little League riba e nivel ei, cu ta tene cuenta cu tur e aspectonan ei? No, no, no. Te caminda cu mi conoce, mi bisa bo, e no ta draai riba e nivel ei. Okay. Um, e no ta draai riba e nivel ei en cuestion, pero, wara un rato. Just plug in aquí. A mi tene cuenta cu mi bateria. Sí. Ja, sí. Wak, bo no tin, bo no tin, bo no tin organisashon ta trae nivel, pasobra e ta exigí, e ta exigí hopi kos, e ta exigí Sigur. fondo, e ta exigí hopi kos. Pero kiko ta pasa, por ehèmpel, mi ta, mi ta ku ehèmpel fásil. Hopi bia, ah, nos ke kompará nos mes ku paisnan grandi, bo tin mas hende, mas masa, Mas rekurso. mas rekurso. Pero kiko ta pasa, tòg e paisnan grandinan ei ora bo wak. fe lokual ku ama siña, por ejemplo beisbòl m'a bai siña asina leu pa bo kiko ta e kosnan bo tin pa bo drai organisashon. Anto mayoria ta mayoria nan base ta no ta otro for di nos. Nan base ta te mayornan ta paga e kontribushon. Anto tin sierto nivel di kontribushon ku mayornan ta paga, anto laga bisa por ehèmpel e mayor ku tin mas entrada ta paga ta kontribuí mas tantu, pero bo tin un mínimo, anto e mayor ta kontribuí mas tantu, e e e parti ménos esun ku tin ménos ta kontribuí ku e parti mínimo. Pero tin un kos, tin un realidat den e kaso aki Henry. Nos ta warda, nos na Kòrsou nos ta warda te ora nos yega na éksito, anto e ora nos ta duna deporte su lugá, ta bèrdat? Bo tin ku dun'é su lugá pa bo yega na éksito. Bo tin ku warda dos kos bo tin, bo tin ta ora preparashon topa oportunidat bo ta eksitoso. Nos ta warda pa nos ta eksitoso, anto nos ta wak oportunidat. No, nos tin ku prepará e mucha. Wak, awor aki Kiko ta, kiko ta e, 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 e kos ku ta biba? E kos ku ta biba hopi ta wak dikon, pasobra nos tin un par di hungadó ku a pasa den trayekto di Little League, anto nan ta hungadónan establesé den Grandes Ligas. Anto esei a krea ainda mas un interes pa loke ta trata e wega di pelota di beisbòl. Pero bo ki bo tin komprendé? Bo tin komprendé e mucha ei e ke ta un kuminsá, ke kuminsá ku beisbòl e ta un beginners. Anto e tin ku pasa su trayekto pa e hunga wega. E mende e mester e mester sinti su mes liber pa e hunga wega, en bèrdat e spòrt ki mi gusta, en bèrdat e kos ki mi ke hasi, anto ora pa bo sigui kana bai kuné. Un mucha por yega vèlt awe bisti un wante bo ta bis'é tende ki e hòmber bo ta manera Kelly Jansen ta bai ku nan. Hone, pasobra awe lega vèlt a bisti wante pero por ta e gai e ta bisa tende ki na final mi ta gusta e koki ta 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 tènis mi ke bin hunga. Pasobra ami ke ami ke un sport ku tambe ta dal e bala, tambe ta disidí kon mi ta dal e, o mi ta defendé un ratu, anto ta mi so ta hunga ku un coach kla. Kon kon bo ta bai om, kon bo ta bai om boer? Pasobra bia pasobra mi ta tin Ernst Meijer den programa, trouwens un saludo p'e. Anto mi a puntr'é, pa ku sa beisbòl di mucha kaminda bo tin mayornan involukrá, Semper bai e ta keda un question mark den in de zin van ku bo tin mayornan ta sinti nan involukrá ku kisas ke ke karga e team, ke sostené e totalidat, pero nan ta verwagt algu bèk tambe na momento bo ta ke yu i tin dos man links, nan ta verwagt tòg ku bo ta pone un sikiera right field. Kon bo ta gaat om ku e kos? Kon bo ta separá e tipo di kosnan ei? Wak, nos ta bai bek den ba. Un realidat, un realidat, toch? Sí, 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 e ta un realidat, e ta un realidat, pero e realidat ei ta sinta, mi ta bis'é, anto mi ta bis'é sin miedu tambe. E realidat ta sinta tin hopi bia seke tékniko mes ku seke organisashon. Pasobra e mayor por tin tur kos, ke mucha no tin aanleg p'e wega, e no tin kos p'e wega, bo ta bis'é tende, bo sa mi ta rekomendá bo hasi un otro deporte. Sigur, sigur. Awor, Awor, si bo ta kere tene e mayor, por ehempel, pasobra por ta e mayor tin financiële kracht pa nos papia asina, anto ke ta contribuí, anto ora mi tin ku bisa bo tende, bo ta contribuí si, pero bo yu no tin ala, ora bo ta bira sponsor. Pero esei ta, esei ta tuma lugar na Merka tambe. Na Merka tambe, e ta bira, e ta bira, e ta bira un, un, un donadó, pero den kuadro di sponsor. Pero atrobe, Kiko ta pasa? Bo mester separá talento, abilidat for di for di for di donashon òf komo ta yam'é e e kontribushon. Ta dos kos diferente ta. Anto ki ta pasa? Abo komo tékniko mester sa bo kapasidat na ki nivel bo por konga i ben na sierto nivel. Anto hopi biaha kiko ta pasando últimamente último añanan den beisbòl? Wak, hopi hende ta ta bai vèlt, ta bira coach, nan kaba hunga, tin bia nan kaba hunga Little League, nan kaba hunga C League, nan yega, nan yega hubenil, nan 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 pasa ni un trayecto un tiki pa desaroya nan mes, uno como coach, como coach pa bo entrena un mucha. De repente e ta riba vèlt, e ta coach, asta tin bia nan ta coach seleccion, of tin bia nan ta manager seleccion. Pero kiko tin pa duna? Ke men di e kosnan ei nos mester wak na hopi bia. Hopi bia e problema ta nan mi usa e palabra e por ta duru òf e por ta suave. Nos ora bo ta desaroyá talento bo no por please hende. No, Pasobra ta talento bo ta desaroyá. E mucha e tin e talento pa un wega, bo ta desaroyá su abilidat, su talento bo ta desaroyá. Ke no tine, bo mester bisa tende ki bo sa, ami no ta mi, mi no por desaroyá su talento òf por ta tin un purba seka un otro un coach. Pasobra por ta otro un coach, un otro método pa pa siñ'é. Por ehèmpel, na mi mi ta kon un ehèmpel un bia ku mi a mak mei hopi aña pasá ta tin un coach di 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 un organisashon a bisa mi tende ki mi tin un gai, e gai aki ta yora pasobra e ta den vèlt e ta fila bala pero e ta yora pero e tin talento si. Mi no sa unda mi tin ku pone. Anto mi di kuné, bo sa riba mi eksperensianan, bo sa lokual ku mi a siña den coaching ta, e ti, ora bo e tipo un dona ku tipo karakteristikanan ei, e mihó posishon bo pone nunka ta catcher. E di ku mi di kon, mi di kuné pasobra e tin tur e guard bisi e ta sinti su mes protehá, e tin ku wega pa bo, despues bo ta sak'é pone otro posishon. E gai e bai pone e hungadó e catcher, e hungadó gusta e posishon, el a keda catcher despues lo un otro posishon fásil. Awor, si bo no tin e background, e konosementu ku e estudionan ei, si bo no ta interkambiá ku otro coachnan internashonal, lokal, Anto den bo estudionan ku bo tin, pasobra ki ta pasa, estudionan ta asina ki yari. Bo ta haña estudionan wòrdu hasi, anto bo tin ta tin problemanan eksistente ku tabata tin kaba. Anto den bo estudionan ta bisa bo, ey, bo sa e problema ki ta eksistente, nos ta solushoné asina aki. Pero hopi bia, kiko nos ta wak e kosnan na Kòrsou, vooral den bia den bia di beisbòl di mucha? Nos ta primi hopi riba e, e, e resultado di gana of perde, en bes di primi riba e resultado di desaroyo. Ja, eso hopi bon. Bon punto. Bon punto. Anto, anto, unda ku bo wak, si bo wak den futbol, mi ta koe, por ehempel, abo ta un, abo ta un gai, bo ta biba na Hulanda. Mi ta kita un rato for baseball. Ora bo wak, por ehempel, um, Poko tempu Ajax a wuna Kòrsou. Ajax su divishonnan mas abou no Hulanda ta bisa ku e desaroyo ta ontwikkeling. Nan ta preokupá ku e resultado. Pero No, no, no. ora yega ariba, e gai bo no mester splik'é ke tin ku hasi pasobra el a komprendé e struktura, el a pasa e struktura, ta asina ki e kos ta wòrdu un gata asina ta wòrdu hasi. Wak, bo tin por ehèmpel nos ku e ban bèk den beisbòl un ratu, bo tin Pakiko bo tin farm system? Farm system ta pa e hungadó krese den bo sistema, komprondé bo sistema, komprondé bo ideologia, biba den bo téknika ku bo táktikanan, komprondé bo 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 manera di traha, bai ariba, anto pa ora e yega den bo divishon máksimo, den e kaso aki den si nos papia di Little League ta Senior League, ke men kada bia ke krusa un stap e mester bira un atleta plus. Pero nos ta, nos, nos ta creando, nos ta contento cu, nan bena así, nos ta contento cu mediocrecia. Oh, oh, Boel, um, bo sa, we hebben staan, nos tabata cu Jaylen Magdalena den gesprek, anto m'a bis'é, um, wak, nos mester mira bek, a mi ta gusta wak bek, nos tabatin años hopi éxito cu e liganan abou, e Little League, Senior League un tiki mas, pero despues ei ta bin mira un grijs gebied. E peloteronan hobennan ku tin un talento extraordinario den den Little League, na momento ku e yega Senior League, despues di esei ta mira un ketu. Kisas hopi di nan despues bo ta bin tende ku nan a subi dor bala, pero tin di nan tambe ku ta sta hunga beisbòl mes segun mi. Anto mi ta haña hopi yamer pasobra nos ta un un nos tin hopi talento den e deporte. Nos ta mira ku tin hopi teamnan bon organisá den Little League, e muchanan ta wòrdu bon di drill, nan ta pone un bon base bon base serka nan ku nan por desaroyá fásil. Kiko ta e problema ku despues di e Senior League ei tin manera un grijs gebied, tin manera un gap ku nos hende no nos muchanan no ta sigui desaroyá? Wak, ami ta, ami por contesta bo simpel. Um, Little League, Little League ta un otro tipo di baseball for di baseball uh, ku bo ta hunga speel bini bai riba. Baseball, Um, uh, re, uh, uh, Little League bo ta competi um, riba, laat ons maar zeggen, mi barrio, no? E ta parti den rayon. Ora bo yega na, ora bo yega na nivel di hubenil, bai ariba bo ta kompetí na nivel di pais. E me otro pais a bira mas grandi. Pero e mucha ei, por ehèmpel, e el a lanta, laga bisa por ehèmpel, ke ta den liga pa riba. E ta hunga den selekshon semper. Bai. Pero e mucha ei, por ehèmpel, nunka e no wòrdu eduká bisa ei, bo tin ku traha riba bo físika, bo físika ta importante, bo programanan di off season. Kua coach a duna un programa di off season bisa bai traha riba esaki bin bek, bai esaki bin bek. Anto segun e ta krese, segun e ta krese, ora e vèlt ta bira mas grandi, anto su defisiensia ta bira mas grandi. Dikon? Un un hungadó, un hungadó den Little League no, e kurpo un tiki grandi ta marka diferensia. Pasobra e tin e forsa. Sigur. Ora e bai Junior League 14 aña, e ta kuminsá hunga beisbòl real pasobra e ta hunga 60 pia, 90 pia. E gai den ke gai si e no traha riba su físika, kuantu talento ku e tin, e tin e abilidat, e tin e talento, e tin kondishon, pero e tin forsa pa kompañá wega. E tin tekortkoming, sigur sigur. Klaro. Anto e shortcomings ei, e tekortkoming ei, ta ku uno, e ta kuminsá desgustá, e no ta komprondé pakiko, anto ta p'esei nan ta kai afó. Dikon? Pasobra e gai den su den su off season e no ta traha, e no ta bai gym, E no ta traha riba su físika, e no ta traha riba aspekto mental, e no ta traha, te men di ora e yega práktikamente e ta yega for shape. Anto esaki nos tin ku bis'é no pa e hungadónan ku ta krusa bai doble A so, nos tin hopi hungadó professional tambe ku hopi bia kiko pakiko nan ta faya. Wak kuantu hungadó nos tin awe ku ta wòrdu release, puntra nan mayoria di nan paki nan wòrdu release. Nan wòrdu release pa pa leshon, pasobra e kurpa no ta wanta. E koe nan ta yam'é den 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 beisbòl nan ta yam'é muscle fatigue, e múskulo ta ta pa e ta kansa. Pasobra dikon e ta kansa? E ta fatigá pasobra e no tin e kurpa no tin enduresa pa wanta e karga. Ora un gai tunga por ehèmpel den Little League bo tunga diesdos wega, bo a kaba Senior League bo hunga diesdos wega. Diesinku dieseis aña bo a firma. Bo promé la bo promé parti ku bo yega na San Domingo ta 82 wega bo tunga. Kon bo ta sali ku diesdos wega ku un kurpa di diesdos wega ku un training físika di diesdos wega bai di 82. Ke No, menti yo, bo ta mata mi, oh. Claro, no, pasobra ami ta bisa, ami ta bisa nan semper, no. Bo ta, bo ta kue un motor di Mercedes Benz sin ke di un Volkswagen, ta kibra e body. Como la, awo, awo, Bull, bo a papia algo mas importante hoy, bo bo ta invite back. Mi ta kòrda ami ku Darren Klaar ta pitch estelar di team di Brievengat, National Carrera Little League. Na momento ku bo hasi dieseis aña tempo ei, bo ta bai Senior League, ta 60, 90. Direct, direct, sí. Mi tambe un e sistema. Mi ta kòrda, mi ta tin pitch ku bon bras ora ku mi a bai Senior League, ku nan a pone mi riba e montíkulo, nan a bisa di Santa Rosa pa Brievengat, so e e e home plate ta masha leu mes. Ey, 40 pia bai 60 pia, ta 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 diferencia hopi grandi. Masha grandi mes, komo mucha flaku di 30 kilo, 40 kilo. E desaroyo, no? Nan a a a sòru, ami a pensa semper entre mei mei mi mester a bin algu tòg. Ta pensé na bin ku intermediate. No? Na bin ku junior league, na bin ku intermediate, sí. Juist. Pero atrobe, atrobe, are mi tin sa poko simpel. Bo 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 por kiko bo ke mei mei. Kiko bo inka mei mei e realidad ta ora e mucha tur mucha foi edad te abou bai te ariba no tin nada ku ta strob'é pa hasi tra riba su física. Un mucha, un mucha, un mucha ku ta hunga beisbòl, laga nos kohe minor league, minor league bo ta hunga di ocho pa dies aña. E mucha ei e por traha riba su física. E gai di level e por traha riba su física. E ta trae, anto de kos nan ta siña bo den coaching, nan ta yama e kos ei age appropriate. E ta apropiá pa su edat. Edat, ok. Anto p'e edat ei bo tin un programa spesial pa e físika ei pa e desaroy'é. Despues dje e ta bai, ora e sigui krese su edat, pa kada edat e ta krese, anto di diestres pa diesocho e ta den un programa ku tiki tiki e ta keda adaptá bai. Anto e ora ei bo ta bin ripará kuantu hungadó nos lo bai tin ku lo yega doble A ku e físika pa hunga. Hopi biaha e hungadónan ta yega doble A dikon nan ta wanta? Paso e física, ten tanto no paso no tin talento, paso e física no ta duna pa no hunga na nivel ei. No, no kana pareu ke talento, sí. Claro, no kana. Prome, prome ku Gertie kontestá bo. Mi ta tende bo ta papia sierto kosnan ku mi ta masha sorprendí i a la bes masha kontentu riba e nivel profeshonal ku bo ta papiando. Pero bo ke bisa mi na Kòrsou tur e coachnan ta papia ta atendé riba e nivel aki? Esei tabata mi pregunta tambe, no Bull? Nos ta papia di preparashon, di plan. Segun mi na Kòrsou no tin 2% di atleta, òf dos, laga mi pone sinku. No tin 5% di atleta ku ta praktiká segun un plan pa nan logra loke bo ta bisa ora nan yega e máksimo. Korekto, esei, esei, esei mi ta eens ku bo Gertie den sentido di dikon. Wak, laga mi pone asiki, bo sa un biaha eri ma M'a duna un un charla un bia na Selikor, anto mi kere papia over di e e e parti importante di físika i desaroyo físika. Um, e no tabata bon bishitá hopi hende no bini, anto tabata lamentabel. Um, kiko ta pasa? Por ehempel, bo ta haña MLB sa pone su seshonnan tambe pa coachnan kinan. Hensley Meulens ta papia. Ok. Un seshon, bo ta, e seshonnan bo ta haña nan yen yen. Tu tu coach di di fe di di T-ball te ku double A, e seshon ta yen yen. Pero bo ta siña hopi kos fe nan, ta bèrdat. Pero e nivel dje programa ei, bo no por hink'é den beisbòl di mucha. Wak, un hungadó di Little League ku ta train, bin por drel manera mi ta drel un Ozaino Albies òf mi ta drel Kenley Jansen. Pasobra ta dos nivel di hungadó diferente, dos ekstremo diferente. Un ta un hóben den desaroyo, anto un ta un hungadó madurá ku ta bai e next level kaba. E men e hungadó di ocho pa dies aña ki mi tin ku hasi? Mi tin ku drele pa e ta bon den su next level ku ta 11, 12. Den 11, 12 mi tin ku drele pa e ta bon den su next level 13, 14. Den 13, 14 mi tin ku drele pa e ta bon den su next level 15, 16 bai ariba. Ke men di na momento ku e yega e nivel di beisbòl 40.6 pia, 60 pia, 90, e mester ta kla ku su kurpo mester ta praktikamente kla ku algun kos mas ku e falta pa desaroyá pa e kumpli ku e nivel di beisbòl. O, anto ki ta pasa? Mi a yega splika un bia tambe. Hopi bia, bo sa ki nos ta nos ta hasi falta di JR, mi ta splika bo kiko hopi bia anto hopi na na Kòrsou sigur den coachnan di mucha nos no ta traha kuné fásil. Bo ta un coach por ehèmpel, bo ta den mes organisashon, bo tin un team di minor league, bo tin un par di hungadó, e hungadó ta pasa siguiente aña bin ariba den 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 little den little league. E e manager ku a train hungadó ei, e hungadó ku ta bin pa bo ei, abo mester un report di hungadó, un raport di hungadó ei, ke hungadó aki ta abil den dje, kiko den dje, kiko ki ta su defisiensianan, kie mester a traha den dje, esaki mester a traha den dje den su off season, tal kos. Anto pa e coach ku ta tum'é ei riba, Sí, no. Mm. Sa ki ta pasa, ke men di, anto ki ta pasa e ora ei, pero bo mester tin grado tambe kon bo ta rate bo hungadónan di akuerdo ku nan edat. Ke men laga nos bisa nos duna nan un grado, nos ta yama nan level A, B, C, D, E. Por ehèmpel, un hungadó pa laga nos kue ora e kuminsá hunga beisbòl, promé ke a uniform. Un hungadó ta kuminsá bin vèld. Promé ke a uniform, e mester tin sierto grado, ke men bo ta yam'é grade A, grade B òf grade C. Ke men ke ta grado A, e por kuminsá bai vèld, el a stòp di siña fangu. Pasobra e ta dominá fangumentu. Tantu ora e yega grado sei, e ora e por kome nan merka pa e uniform. Bo ta pone sierto stap ku e ta bai kuné. Anto e ora ei, ora e pasa di sierto level ke tu bai, e ora e fecha einan bo ta keda haña un raportahe di dje bin ariba. Anto ta un doshé bo tin, ora e yega por ehèmpel serka a serka un manager Den junior, e manager tin un dossier fe dje hungadó ei, fe dje hungadó ei ta den minor den organisashon i tur la bin ariba, e ta mira ku el a desaroyá, e por traha un kuerpo dje bisa, ah, e koke mi por hasi kuné. Pero nos, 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 nos ke yega na nivel pasobra bia nos tur ke sinta papia den diskushon ei. Sí, pero bo ta papiando di un banko di informashon. Ya pasá nos a papia di dje tambe. Nos tin un, nos ta den un pais kaminda nos deporte prinsipal Pa ami ta beisbòl, pero si bo kohe un mucha wak ku a subi dòbel A, bon pa bai wak den su registro kiko el a bati na aña 70, 71, ora el a Little League, ora el a Senior League, ora bo no sa su rèkòrt kiko el a hasi. Por ta si ta un hungador eksepshonal, bo por bisa oh bo na bul tabata bon, pero si ta un hungador ku nos bisa ku stapsgewijze a subi su nivel, kisas no no a paga tino riba dje, pasobra no tin un documentacion di dje. No yega momento pa nos por yega einan si nos kisa nos nivel di deporte. Sigur sigur wak, sigur sigur Eric, nos mester yega einan pa nos hisa nos nivel di deporte dikon? Nan mi splika bo por ehempel. Um, e e informacion ei, dikon e ta importante e informacion ei? Pasobra E coach ku ta haña e hungadó sa algu ku e tin ku tra, kiko e tin ku traha riba dje, anto kiko e tin ku wak pa e sigui traha riba dje. Ta un rekomendashon bo ta dun'é pa e siguiente stap pasobra e mucha ei e tin edat ku e tin ku bai otro level. E no por keda otro. Dus, bo komprendé? Dus ke men di laga nos bisa ku e tim ta afiliá, tin bia pa ta un tim ta afiliá fe abou te ariba te na dòbel A. Anto eseinan ta organisashonnan ku ta por tin un kadena kompleto ke men di bo por traha asina. Pero tin un ado por tin organisashon por ehèmpel nan tin te na Senior League. Anto ora bo ta usa informashon i te na e nivel ku abo tin pa bo pa bo desaroyá awo. Awor kiko ta pasa? Dikon nos no ke traha nos traha nivel? Dikon? Pasobra nos coachnan ta kere hopi den e programa di Major League Baseball i no e programa di Youth Baseball. Nos ke, nos ke, nos ke kere den e programa di MLB i no Youth. Pero e programa di MLB no ta malu. Pero e programa di MLB ta diseñá pa un gai ku ta kla na sierto nivel pa hunga beisbòl kaba. E programa di Youth Baseball ta pa un gai ku no ta kla. Awor kon mi por kohe un programa pa un gai ku ta kla i keda un gai ku no ta kla? Ja, hopi bon. Bon, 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 bon ehèmpel. Anto ta p'esei, ta p'esei, ta p'esei bo tin ku traha stap pa stap, anto e programanan ta kana drenta otro. Otro, sí, sí. Anto e nan nos tin ku yega. Ta p'esei lamentabel ta aki ta pasa ku ora bo haña un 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 charla ku un par di coach tékniko dje afó ta bia afó, bo ta siña hopi fe nan di hopi technical asi, e charlanan ta yen yen, pero bo ta tene un charla di spesial pa youth baseball coaching, e salanan ta yen. Pero, pero tur hende ke coach, hopi hende ke coach Little League, hopi hende ke coach minor, hopi hende ke pasobra, te bounan bo ta ripará ku nos tin, bo tin mayoria exposure ta e bounan. Pero, pero, wak, anto, anto Amy ke yega ku so, wak, hopi hende no ta realisá, bel, so sa papia ku Ernst Meyer tambe, a mi ta esei te peliger. Paso, wak, um, bo bases lo ta e kos mas importante ku bo mester tin pa pa bo desaroyo. Kiko ta ku bo base swak na momento no ku bo promé stapnan ta hodido na bo forma di filia, bo forma di enfrentá lansamento, número e kos ei ta keda gewoon un ya kon bo bisa un un tekortkoming den bo desaroyo semper pasobra bo a kuminsá siña un kos robes. Ke men ami ta haña e konsentrashon pa tin e mihó téknikonan den nos bisa Little League pa ami ta sumamente importante. Pasobra e promé stapnan ku e mucha dal ei ta e promé stap ei ta importante, sí òf no? Korekto, korekto. E pro, wak, bo promé stap, e promé stap kaminda e aña e basic esei ta importante. Dikon? Dikon ta importante, Harry? Wak. Por ehempel, e mucha ta kuminsá siña ku beisbòl seis aña. Ora e mucha yega Little, e tin seis aña ta praktiká e deporte kaba. Seis aña e ta tin un defisiensia, niun coach no korigié, pasobra por ta no tin e kapasidat pa korigié. Ora e yega serka abo ku tin e kapasidat pa korigié, e tin seis aña ta hasi koe robes. E koe Anto, e den dje kaba. Klaro, anto na persona na Bull, pa nos para no. Esei a bisa bo semper, mi a bisa boso tambe. Ami ta kere uniformidad. Si mi tin mi tin tres liga, ban pone mi tin 20 team, mi tin 20 head coach. Kada un mester haña un programa ku e tin ku supervisá su coach, nan ta obligá di sigui e programa ei. Anto ora bo por haña ku tur hende ta bini pa práktikamente e mesun nivel. Pasobra si den si den mi team Mi ora beisbòl nunka mi sa nada, mi ta para tira bala ku man pega ai. Anto den bul tin bul ta fuma pega ai. Di mes e diferensia di un a otro ta bira grandi. I bo por kulpa solamente e e e esnan ku ta train pasobra nan no sa mihó. Awor si bo tin un hende pa yuda nan pa supervis bisa nan kende ku hasi anto supervisá nan bo por haña resultado. Awor aki nos tin 20 organisashon di Little League kada un ta train un manera. Bai ku e selekshon bo tin sinku selekshon. Bo bai Little League, ta train un manera, Senior League ta train un manera. Ke men kaminda de baseball e kosnan básiko ta mes kosnan ta. No Correcto, tin correcto. mihó kaminda, manera bo a bisa, ku esnan ku ke yuda, nan pone yuda den deporte, tin ku hasi sierto kursonan na sierto nivelnan pa nan por train mucha. Si no ta manera a bisa, un palo ku lanta schuin ta asina ta keda bai. Wak, e, e kos ta simpel no. Tin kos wak, tin kos hopi bia, dos kos bo por hasi. E organisashon mes sa ki nivel e ta hiba su organisashon òf e liga ku ta representá pa e direktiva mester bisa tende, mi ta organisá kurso ku charla ku kunai, e ta mandatorio pa tur coach ku ta kai pa mi mester bini. Hombre, anto e ora ei bo ta kuminsá, bo ta, nan ta yama e kos ei na Merka, bo ta enforce bo coachesnan pa desaroyá, pa develop. Wak, laga nos bisa, por ehèmpel, bo tin un Bo tin, bo tin, por ehempel, bo tin un coach ku ta traha riba sierto kosnan. E ta traha. Laga nos bisa, por ehempel, e e coach aki ta un coach spesialisá, e ta den siña mucha fango. Ke men su departamento ta, ey, siña mucha fango. Pero bo tin mas coach ku siña fango, pasobra un bia bo tin ku skuif e coach, laga e bai otro kaminda, laga esei nan bai otro kaminda, asina ei. Topi bia wak bo ta den un organisashon, por ehempel, e e coach ei ta ke kita for dje liga ke ta ei. En ke bai mas abou, en ke bai mas ariba, te nan so ke keda, ketu bai meskos. Anto mi bia, tin bia bo tin ku move, bai bin, pa bo wak e desaroyo. Tin bia bo tin ku bai, bai abou, tin bia bo tin ku bai un tiki abou, pa bo traha riba dos kos, pa bo yuda. Ora bo abou kuminsá bira defisiente, no? Bo mihó coachnan tin ku bai abou. Sí, pero Anto no otro ora cosa- tin mi coach arriba está yung adobo no desarrollado. Mes cosa queda. Claro, pasobra e ta un jugador, uno, e ta un jugador ku no a desaroyá, ku no ta kla, pero uno, ku mentalmente no tin tino dje wega. Wak, bo puntra, kua, mi sa bo ora aki, bo ta puntra kualke hungador. Kualke hungadó mes den Senior League, Little League, kita un infield fly, nan ta kontestá bo. Ah, no, sa sigur no. Bol, ami ta bolbe bisa, Miami ku un selekshon di Junior League ku Ozaino Albies, nan tur tabata aden, Ozaino Albies. Mi tabata delegado. Mi tabatin coach, mi ta kòrda mi tatin e guy SVB Boneiru, e Koffie, tabata manager. Mi ta kòrda kos di mi kabes. Kestion, un sekshon na Caracas bai, mi a disidi yama tur e guynan ku nan tur para den kren. Puntra kiko ta un infield fly. Ni unu no a kontestá mi korekto loke ta un infield fly. Nan ta bisa un fly den kuadro ke esei, pero niun no splika bo e kos manera, niun. Wak. Ay, no, mi no kere bon. Mi por kere be kose. Sí, Imposible. sí. Wak, kita pasa di É kon difícil pa pasobra. kere berdad, Henry. É difícil pa kere, pero te realidad si wak, kita Realidad pasa di ta. kon pasobra. Gobi bia nos ta train, gobi bia kita pasa ki nan koso. Nos ta train dos be pa siman, tin bia tres be pa siman. Pero e parti classroom no ta existi seca kopi coach hopi hungador. Ta den classroom bo ta siña e detaye nai. Dikon? Pasobra ku den wega e gai rekonosé, ku bo splik'é, anto e gai e hungadó rekonosé kos ei te ora e por duna bo loke bo ta ferwagt di dje. Pero si e hungadó bo no dun'é, bo bo e no sa, anto komo coach bo no por suntra riba un kos ku bo no siñ'é. Anto mi bia e einan ta nos defisiensia. Por ehèmpel, promé kos ku bo tin bo mester bo mester sa ora bo ta coach, ora bo ta train kalke team. Promé ku bo mester tin bo mester un plan. Kuantu coach awendia ta bevel ora yega nan ta bira wak rònt, ey ki nos ta hasi awe? Ki nos ta kiko? No. Ta p'esei e train ta lusi bruwai, lusi malu, no. Bo mester tin un plan di train. Ki nos ta bai hasi awe? Ki nos ta bai hasi? Delantá e muchanan tene ora bo yega vèlt diesinku minüt promé ku e training. Bo ta pas'é dor ku e muchanan. Tin sierto kos tambe muchanan tin ku bai kas bai siña bin bèk. Anto bo ta bisa e tene e koko manera bo por siña aki, aki dos siman nos ta pas'é. Pero tur dia bo ta repasá un un parti kuné pa wak el a kapt'é, anto bo ta kohe otro un fasenan. Ora e hungadó ei sa kiko bo ta bai hasi e dia ei, ki e programa ta dje dia ei, e ora ei bo train ta kana smooth, pero ku te e ora ei bo ta bai wak, e ora ei bo ta bai pensa ki bo ta bai hasi, bo no ta logra nada pasobra bo no planifiká nada. Esei ta unu. Dos ta basic, e prinsipio básiko di coaching. Hopi hungadó hunga beisbòl, meskos ku ami, abo, Gert, Jerry, anto nan a kuminsá coach, ki nan ke hasi? Nan ke pa e hungadó para bati mesun style ku nan òf tin mesun estilo ku nan. No, no ta bèrdat. Promé kos ku bo mester sa den coaching, bo no por clone un hungadó. E guy tin su mes estilo, e guy su mes kos. Anto e téknika bo ta rafiná. Meskos, ta ta p'esei bo tin diferente hungadó na mundu ku tin diferente style di para bati. Pero ta e kosnan ke ta hasi promé ke yega na punto di kontakto, eseinan mi ta wak pa mi korigí. Bo tin diferente auto, pero tur auto ta start mesun kos, jan wan wan òf primi ku no ape den. Bo no bo no por bo no por kam pero bo sa bul e loke ku bo ta trese dilanti ta hopi hopi interesante no paso wak mi tambe ta mira hopi bia anto pasobra mi no ke Mi no ke desgabá nuende ku tur respèt, pero ami ta haña n'e momentonan aki mi ta haña hopi yamer ku nos no tin e e coachnan ku ami ta kere ku mester hiba nos nivel di beisbòl na un nivel mucho mas alto, sigur e nivel di Little League. Pasobra si bo hasi bo bisa un hungadó no sa kita un infield fly, en sa kiko ta un run squeeze play, en sa kiko ta un squeeze play, ke pa mi no menshoná sierto kosnan, ta un kos hopi tristu. Pasobra si No, ku no promé ku bo no wòrdu siña. Kosnan ku bo mester sa. Pero nan tin ku siña e pesano, Harry. Claro, e kos, e kos ta pasobra nos no ta dediká tempu riba e aspektonan, manera ta bisa, e mental side of the game. Ta, nos no dediká tempu na dje. Ta den mental side of the game bo ta pasa riba e parti na e teorétiko, e, e parti teorétiko, e theoretical part. Wak, e gai ku firma no, esaki hopi hende ta lubidá, e gai ku firma no, tambe ta bai bòrchi. E gai ku firma tambe ta bai bòrchi ke mendi, ke mendi, Laga mi wak. manda, laga, laga mi manda un saludo pa Jerry Mattel, to Bull. Eto Lebast ta bisa ku ta hopi beisbòl lenga ku Bull na chikí, hasta na selekshon di Kòrsou. Un bon catcher. Un saludo kordial pa Bull, mi kompañero den selekshon den tempu. Anto Sí, sí, Arnold sí, sí. Taverius ta bisa bo, sa Bull sa ta kio no hasi wega ku mi yabe, Bully. Bo tin muele nasi Bull? Sí, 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 nan de, nan de, nan de, sí, sí. Mi ku Eto wan den selekshon na aña 1986, no, na. Um, nos a bai Venezuela, Ron Chilino ta manager ahí. Bo ta tin de selección, bo ta tin Luigi Virginia, Ramiro Valentina, mi mencionaba un par, Tino Eusebia, um, bo ta tin basta jugador ta tin na. Gino Martens, E compañero na baseball. A tu punto aqui, a tu punto aqui. aqui. A tu punto aqui. Antes de Liga Vermelha, Gino Martens ta bisa, antes de Liga Vermelha, tur puesto nan nan tabata train nos filia. Correcto, wak. Awor, esei tambe nos bin un punto hopi importante. Wak. Ora bo ta coach den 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 liga na abou, e muchanan bo tin ku siña nan tur posishon. Dikon? Pasobra e mucha tin ku pasa tur posishon, laga nos yama posishon ra di departamento, e tin ku pasa tur posishon, anto te ora bo esun ku ta fit kuné, anto einan bo ta bin desaroy'é riba dje. Pero dikon e mesun a tur posishon? Ora un a tur posishon, tiki tiki e ta bin e ta bin haña e posishon ku e ta gusta. Pero atrobe tin un par di kos ku ku antes tabata tin ku awor aki uh, antes no, no tabata tin awor aki ku tin. Antes uno nos tabata tin menos cobertura di televishon, menos cobertura di internet. Nos ta wak, nos, ahora bo, e nomber nan bo ta tende, bo ta tende wega na na radio, anto un baseball uh, Grandes Ligas ta ora cierto temporada llega, o sea, World Series, kita bo ta un pida ta wak, depende ken ta transmitie. Ta na radio ta scucha wega. Awor aki e mucha ta subi subi su iPad of su su iPhone e ta wak e ta mira Mike Trout, e ta mira e ta mira um, Ozzie Albies, e ta mira Kelly Jansen. Laat nos compara di batedor. Por ehempel, e ta mira uh, Mike Trout, e ta mira Manny Machado, e ta mira Manny Machado cu un, un, un elbow protector bisti, e ta mira Manny Machado cu un sita schoen, e ke e, e ke un cos na pia. Promé ke mucha por fangu òf ke por tene un bate, ya e mayor a kumpra tur e konai p'e. Pero bon sa pakie konai ta tei. Den sa mes pakie konai ta. Ora e gai e gai ta bisa un leg guard, pakie ta bisa un leg guard? Pasobra den su swing e ta bati, e ta foul hopi bala riba su pia. Riba su E pia, tin si. e tin un problema, por ehèmpel, ey bo sa kada bia ku ora e faya den su swing e ta ranka hopi bia den, e ta protegá su pia. Pero por ta bo yu un dia deficiente ei. Sí, sí, sí. Bo como ne, por ejemplo, no semana wak, bo te mira Kenley Jansen drenta den su line-up, e, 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 e ta shake, e ta shake, e ta shake. Yeah. Pero pa ke ta hasié? E ta hasié di kon? Pa trigger su muscle memory pa e keda será. Pasobra e tin deficiencia ta ke ta ta abri, anto su speed ta baha. Nan ta yama e koe den baseball, den baseball e tabata drift. Anto e tabata e ora ta tin problema ku su speed, speed ta baha. I mi ta hasié pa mi keda kòrda ei, mi tin ku keda hasi kòki pa mi keda será, pa mi keda bon. Awor un gai, bo ta siña un gai pincha awe, bo ke en ke estilo den dje, p'e keda sneaky, p'e keda, no, ya, bo tin ku siña e basic principle di tiramentu. Wak, e gai mester siña unu, e basic principles nan, e kosnan básiko e tin ku siña, basic fundamentals. Wak, Basic fundamentals significa e gai mester un bon footwork, e gai mester por fangu, e tin tur e cosnan ta haci basic footwork, anto e despues ta cuminsa haci cosnan rutinario. Anto e cosnan excepcional a traves cu e ta hunga e ta bin haña e instinct. Anto asina e ta bin hunga tiki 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 e ta bin hunga. Bo comprende? Por ehempel, e gai ta hunga e no sa e no sa fangu na drechi. Pero e tin masha hopi artíkulo di beisbòl ke ke bisa su kurpa, pero e por kuminsá ni bisa ni e wante ku ta e kos primordial. E mester sa pakie e wante ta ei. E wante ta ei pa protehá bo, pasobra si e wante e bal ta kos. Hopi bia ki ta pasa. Kuantu bia dikon hopi mucha ta stòp di bin vèlt despues promé dos bia nan ta ora nan kuminsá hunga beisbòl. Pasobra nos ke pretendé ke ta bai ku siña mucha hunga beisbòl ke bala duru dirèkt, no. Basic ta, bo ta siña mucha kuminsá fango ku un bala moli ku no ta hete duru. Sí, pero hay confianza. En Pero ki ta pasa? Esei so ke ta haña konfiansa, e ta haña motivashon tambe. Pasobra ora e ora e por fango e bala ei ku ta moli, ku no ta dal duru, pa e bai den otro nivel e tin ku bin wak e bala duru. E ta un challenge p'e, p'e dominá e kosnan mas lihé, p'e por bai den otro level. Anto, anto mi bo ta challenge, ta mes bo ta siña mucho ku e fly. Un mucha bo ta siña ku e fly ta ku record di tennis bo ta siña ku e fly. To e coach e bo no, ta garoshi bale tennis e mester. Tal tal fly di inter dia no, laga e mucha kue ke bale tennis ei. Ora e kustumbra ke bala e ke kue, e bala duro, e ta miedu di fangu e. E mucha no por fangu fly, bo tira un bala duro p'e, bala dal den su wowo, e ta e ta bai e ta bai vèlta bin nunka mas. Nunka mas ta bin. Pasobra e ta un beginners. Anto ki ta pasa dikon dikon e mucha ta desaroyá ku mas entusiasmo? Den kada fase di su desaroyo mester tin algu pa bo challenge kuné. Den kuminsamentu ta un beginner, sí, bo ta haña bala moli. Despues bo ta, ah, bo ta bira bala duru. Ok, despues bala duru bo ta bai, ah, ok, letra, nos ta mas stijf. Catcher por skip, catcher por stòrt, catcher por, bala bala catcher bo por kore. Ah, ok, bon, mi tin blòk mas tantu, pasobra kiko ta pasa den minor òf den pre-infantil, ora e bai laga catcher, bo ta, bo por kore te segundo ku tersera. Pero ora e subi e liga despues, ora bai laga catcher, e por kore home. E catcher ta un insentivo ta, mi tin ku siña blòkia mihó, mi tin ku hasi kiko mihó. Anto kada kos bo tin ku dun'é pa bo challenge e hungadó pa e bira mihó. Anto nos no ta challenge e muchanan, nos ta duna nan e kosnan dikon pasobra esaki ta realidat. Nos ta duna nan pasobra ey, ku mi tin tres team, tres hungadó òf kuater hungadó, anto ku mi sali na promé lugá esaki ta e bèrdat, nos sin miedu di Korekto. bis'é, ku mi sali na Tin promé wak e lugá, desaroyo mi di tin mucha. chèns di skibi mi mes komo manager pa ta selekshon pa ta den selekshon. No, mi tin ku desaroyá hungadó, anto mi tin ku mustra mi kalidat komo tékniko, anto ku e kompetensia ta stijf den bo mes. Campeonato, bo ta, bo ta competi mas fácil stay afó, bo ta desaroyá ora bo ta un seleccion mas fácil, pasobra ora tin hopi kos ku bo no mester bai bek den dje, mucha ta bin kuné kaba. Awa Paul, kua, kua organisacion bo ta bezig entrenando? So mi tin basta tempo hopi leu for di e kos ei. Organisacion Awo, di Santa Rosa? Kua no, organisacion bo ta awor ki bezig? mi no, mi no ta, mi no ta ku niun organisacion, mi tabata den eh, tra, Traicero un tempo, si mi bai monta, awor mi no ta den niun organisacion, pero awor ki Mi ta yudando selekshon di Liga Pariba Little League si pa ku preparashon pa nan por bai Punta Cana. Eso si un luna i mei, dos luna intensivo di training si pa ku pa ku esei. Anto anto kiko kiko ta bo punto di lansa? Kiko bo ta bes ta entrená? Kiko bo ta bes ta nos bisa traha riba dje awor ki selekshon? Wak, bo ta traha riba hopi bia bo strategia. Ekele bo tin ku traha pa bo kubri tur e sinku partinan di deporte. Bo tin ku traha riba e parti spiritual, parti mental, E parti tékniko, táktiko, físiko. Anto riba tur e sinku áreanan bo tin ku kubri. Si bo laga un dje áreanan ei afó, bo ta débil. Anto bo ta trata di kubri tur e sinku áreanan ei, pasobra den e parti di entrenamentu bo ta tin promé nos ta bai riba traha riba e parti físiko un ratu, despues nos ta bai traha riba e parti di téknika, e moveshon di pia, kordinashon di pia, despues nos ta bai bèk ku e refinashon di Throwing technique, técnica di tira, tira na pecho semper, como di un fango, prepará, indiká, throwing box, e kosnan básiko, e footwork ora bo ta tira, ka bo ta bes e kosnan básiko den vèlt. Den esei bo tin e seshonnan mental tambe, kaminda bo ta krea bo motivashonnan, kaminda bo ta pasa den situashon di wega. Drillsnan un tiki riba bòrchi bin bèk, pero bo tin e parti di motivation tambe, kaminda bo ta krea bo gimmicks-nan pa asina e ora e hungadó haña un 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 un, laga nos bisa, e pep talk nan ku bo ta dun'é, e kosnan ku, hey, e koki ora ser su son presentá e ta bisa, hey, no, coach bisa mi never ever give up, òf coach bisa mi ta ki shake e koki òf, bam, pasobra tur tur oportunidat ta algu nobo. Esei ta e pep talk nan, pero bo tin e parti di e mental side of the game tambe. E otro parti ta bo ta konsentrá riba bo defensa, bo strategia di defensa, kon bo defensa tin ku move, kon bo ke pa bo hungadónan move basá riba bo strategia. Anto bo tin e parti tambe di bo ofensivo bo tin traha riba dje, bo batimentu, ki bo ta traha riba dje den batimentu, kiko ta e kosnan ku bo tin ku wak den e batimentu, ki òf ke kosnan ku mi ke pa e hungadó traha riba dje, pa e mira, pa hasi un mihó, un mihó batedor òf un mihó hungadó na su nivel. Pasobra hopi bia den e weganan aki, ki ta pasa Henry? Bo tin un hungadó, e ta hunga, anto e kompetensia den e liga dor ke ta asina defisiente, E guy e ta bati por ta tin bia 400 den liga berdad. Pero el a bati contra un pitcher mediocre. Of el longo Como ni tira un bala na tres. Correcto. Of el of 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 el longo contra un team, el longo contra un team un nivel hopi abou, anto kalke rolling rutinario out den kalke bon team of bon nivel baseball ku ta out ta bira hit. E ta ora score hit berdad. Pero ki ta pasa? Awa ta un así, pero e ta bati, e bati kwa shen, pero cuando le bati un man di veld so, ta left field so conoce, e ta un dead puleter, e dos tercer part di veld no conoce. Ora bo haña e wega na un otro nivel, e ta un out reglamentario. Sí, reglamentario, wala, ta trae riba dje, tira riba skina afó. Awa, bo sa kiko mi a ripará? Mi ta debe menshoné ku pa ami ta sumamente esensial den den e wega di vooral ora bo ta bo ta entrená, ta e parti di antisipá hugada. Kon nos ta den esei? Esei Na primera ku segunda, ok, kiko ta bay pasa bo? Esei Korekto, esei tambe nos a traha riba dje, esei ta game situation. Ta p'esei bo ta haña, ta esei ta p'esei esei por ta bo no atendé pasobra mi ta menshoná hopi bia den e parti di e mental side of the game. Mental side of the game ta e parti kaminda e den bo ta traha, situational di wega. Kòrda primero segunda ki bo ta hasi, kon bo ta move, unda bo ta move. Anto hopi bia den seshonnan ki bo ta hasi hopi bia. Ta den un sala bo tin, anto bo tin hungadónan na e posishonnan kua bo ta kere einan nan ta fet. Anto tin hungadó eidennan ku ta kapta tur posishon. Pero e den bo ta rekonosé ku un hungadó ta ábil pa hunga mas posishon tambe. Juist, inderdaad. Anto tin bia den seshon bo ta bisa, no, mi ke tende awor aki e infield un ratu. Kiko ta pasa bou di tal situashon? Por ehèmpel, mi tin koredó na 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 primera ku segunda. Sí, Do, toque. doblete, ri- doblete riba liña, doblete riba liña light, eh, riba liña right field. Sí, Ken ta bira cut off man? Sí. Ken ta bira cut off? Ken ta prome cut off? Ken di dos cut off? Pero di kon bo ta bira prome cut off? Di kon bo ta bira di dos cut off? Wak, e kos ta ta hopi importante pa pa ta pasa nan teoreticamente riba borchi, awor ki bo tin sistema digital, ami bia mi ta pasa tin bia riba borchi sistema digital, nan ta wak, mi ta prente duna nan, nan ta bai kas bai traine. Anto e kosnan nos mester skonde pa siña nan. Wak, por ehèmpel, defensa kontra toke mi ta skonde pa nabu un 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 layout pa bo siña, un handout pa bo siña. Pasobra ta tres, kuater manera tin pa bo defendé. Un di do, un, dos òf tres bo ta usa den un wega. Unda ku bo bai na mundu ta asina ta, e no tin sekresia pa e wega. Kon bo ta us'é, ki ora bo ta us'é, esei ta bo secret weapon. Esei ta bo arma sekreto di wega. Pero e konan ku bo ta train ta asina e ta. Por ehèmpel, bo ta kohe por ehèmpel, laga nos bisa, ami ta asina ki mi ta train mi muchanan, mi muchanan mental side of the game. Promé ku, promé ku mi kohe dòbel ku e tòf ku tur kos, mi ta kuminsá splika nan kiko ta nifiká doblete. Doblete ta nifiká, dòbel ta nifiká e gai ta kue dos base sigur. P'esei bala bai gèp nifiká dòbel. Kiko bo ke evitá den un doblete? Pa semper e gai no hay di tres base. Ke men den tur situashon ku tin kore na base, bo tin ku wak e gai pa e gai no kue di tres base. Anto mi ta hasi pregunta aki semper bisando mi ta wak ku nan komprende doblete fásil. Kore na segundo un bala bati den gèp, unda e tiro ta bai? A bisa coach tercera, ok, ta bon. Digo nan, pero di como ta tira home? Pastor, un biaha ta bisa bo, e ta contesta bo bon, pero bo ta puntra di con e ta tira home, bo contesta bo, no, di como ta tira home, pasobra riba e bale e gai ta score automatisch. Pasobra e ta un doblete caba den gap, bo ta evita pa e gai no coge di tres base. Awor bo ta sigui bai, anto e ora bo ta cuminsa bai mas diep cu nan. Ban rekonosé tim kontrali, kontra ken bo ta hunga, ken ta kore na base. E e gai ku ta kore primera e ta un gai ku velosidat, ke bal gai bai den gap, ku un gai normal ta kue dos base, e ta kue tres. Ke mende ku e gai ta kore na primera, e ora ei mi ta bai buska e gai ka dal e bala ku kore na segunda pa e no kue di tres base. Ke mende asina bo ta siña antisip, nan ta siña antisipá i bira un mihó opservadó. Pasobra ke gai por antisipá pero ke no por opservá, e ta bira un bon antisipadó. No, no, pa bo antisipá bo mester ta bo Bo mester por observa. Si no, bo Correcto. Bul, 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 con e programa ta bayendo bon, pero Sí. sigur mi nos hasta bula ora caba aquí. É, nos bula no, pero e conversación que mi dushi. Mas há Nos um tin coisa que cinco mais minutos. corre, corre. Também tá Nos algo. tin cinco minutos den ora caba. Mi digo, Sí. Javier, Javier te vai cobrar mi cinco minutos. No, eu vou comprar 5 minutos. Ah, eu tenho que cobrar mim também. Eu acho que sim. Mi sa si nos por sigui of no, Harry. Ese es el problema. Kiki. Se a mim tá querendo, não consigo rato, agora a mim. Papiamo, tá bem. Bueno, de todas maneras, un programa seguro interesante, sí, Bull. I mean, mi te quiere. Ah, di baseball bo mes sabe, no se pa mas show mes, ta caba. Riba hopi aspecto. Harry tambe di su conocimiento, abo tambe di bo conocimiento. E dus importante ta nos ta papiando riba temanan ku no fásilmente bo ta skucha den e ambiente di Sí, no puedo dar beisbòl. Hopi bia bo ta Sí. tende e tipo di kosnan aki. Sí, correcto, correcto. Anto Wak, esei ta dushi. Pero você, Eric, você, pensei, pensei mesmo, ami, wat ami ta bisa ku, wat ami ta kere, por ta, ja, ta mi pensamento. Mi ta si bo ta un kos, bo ta si bon of no si. Anto nos a Kòrsou, wak nos mentalidat ta para bira meskos, wak meskos bo ta mira, nos bisa nos ku un dòbel A, òf nos depo. Nos pais a bira, nos mindset ta drai muchu mas riba un softball ku hòmber manera mi barika grandi rekreativo ku nos pue bai un stadion wak un beisbòl kompetitivo. Sí, correcto. También, pero tu mindset di nos pais, anto Sí, sí, sí. nos deporte ta bira wak dado momento e loke ku ta irita mi ta ku nos no ta buska modo di profesionalisá, no, nos ta buska modo di ya, ok, ya, e muchanan tin ku train, ata bubu para e bubu ke yuda, laga bubu yuda. Bubu por yuda ni su mes, so bubu nunka tin un wanta den su man, bubu no sa téknikamente kon ta hasi wega, bubu te bèrdat si, pero Bubu bubu te tempu no. si no por no por hiba e kos riba otro nivel. Anto, anto kon bo ta kambia e mindset ei? Dor di un komo gobièrnu tambe sòru pa bo duna bo entrenadornan sikiera un reiskosten òf bo sa pasobra e hòmber tambe ta sali su kas laga su famia pa bin atendé ku mucha bo tin ku kompens'é ku algu. Wak. Hello da. Wak, na pone así pa Barry. Tin pasa di kobe bia, na mi te kere porta e gobernante nan no ta comprende of of mi te bisa nan no ta comprende e structura bon pasobra e cosa mester wòrdu sinta spliká mas mihó. Wak, bo tin un kos. E baseball di mucha ta un desaroyo e ta den bo pais. Esei ta unu. Dos, e trabou boluntario ku e coach ta traha, laga nos por ehèmpel, e coach tin su outo. E coach tin ku kuminsá por ta, e tin ku enkontrá si material den su outo. Bueno, wardá mi, Harry, mira no nos bai trabou asina, no, Harry? Tur e kosnan den su outo. Sigui, Bul. E tin ku tur e kosnan den su outo. E outo e ta kore, por ta e outo e den mes ta bai trabou ku nan, whatever ku e ta hasi. Despues por ejemplo, na caminda, e auto su shocks a daña, su kiko a daña, su kiko da a daña, tur e cosa a daña. E auto e auto ta bay service prome cu ora, e tin un core, tin biahe pa mucho cas prome cu ora, anto e coach cu tin e capacidad ta bisa bo den ki, ta pasa cu aki, e ta bay, e ta bay demasiado ten coste. Digo cuando mi ta, mi ta slow, mi ta slow down ne. Awor, mester presenta si un post cu mi ta bisa cu en berdad mester cubri eseinan. Pasobra si nos wak realidad, mañana bo ta bisa eri wak. Wak kuantu propaganda tin rondó di e base softball òf e deporte komersial, wak kuantu input tin den e komersial, no no por no por kritiká nada. Wak kuantu kobertura tin rondó di e softball ook, anto wak kuantu kobertura tin rondó di e beisbòl di nos muchanan minor league. Wak kuantu input tin, kuantu e ta generá pa pa e e lokual ke ta generá, anto wak kuantu nos ta generá pa lokual ku ta desaroyo. Wak, anto ta p'esei einan e kosnan ta kaba. Laat mi bisa manera por ehèmpel, na mama ku na Williamsport, Gertie tambe, nos ta na Williamsport, Williamsport bo ta sinta bo ta wak wega, nan tin un vèlt masha bunita ku tur kos kobertura. Pero durante dje wega hende ta wak, Nan ta pasa manera un pot. Anto abo sintá komo fanátiko den stadion, abo por duna lokual ku bo ke. Si ta dies dòler bo por duna, bo duna dies dòler. Nan ta bisa bo esaki ta bai pa sigui, pa sigui, pa fondonan pa sigui engrandesé Williamsport ku Little League. Awor dikon nos no por hasié na Kòrsou? Dikon nos no por hasié na Kòrsou? Bo sa dikon? Pasobra na Kòrsou ora bo duna sèn bo sa no ta bai. No, e ta bai wak, nan mi splika bo kos si, pero wak, den Major League Baseball, den un stadion di baseball Major League, tin un kos awor ku nan ta yama 50-50 raffle. Den stadion ei, bo ta sinta den stadion ta wak wega, nan ta bisa bo ke partisipá, einan bo ta ranka, bo ta ranka un lòt, un ticket. Anto bisa bo ke partisipá ku kuantu number bo ke partisipá. Bo partisipá e number sa riba bòrchi. E e lòt por keda den. Pero 50% ta bai pa un hende den stadion ku gané, 50% ta bai pa organisashon. Amo sinta den stadion Atlanta, 50-50 raffle. Ta un beisbòl ku henter un kobertura komersial kaminda miyones ta kubri, nan ta hasi koi. Anto si nos ta bisa kada bes ku no tin sèn, ku no tin, ban bira inventivo, ban bira kreativo. Pasobra ban hasi otro kos. ku nos mester por hasi ora ei? Ban bisa tende, e hendenan ku mi ke traha riba dje sèk pa pa pone na nivel deporte, pa e coach aki ku esakinan ku mi ta òf gobièrnu mester sigui tende ki mi ke recruit coachesnan ku mi sa ku ta spesialisá pa desaroyá mi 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 beisbòl pa mi. Ante dies coachnan ki tin, e diesnan aki mi ta duna nan full coverage, anto nan tin ku hasi koke pa mi ku mi deporte. Kla. Anto e coachnan e ta sòri traha un plan pa bo, un plan pa bo, nan ta supervisá e plan, bisa letterlijk por ehèmpel esaki no sta, nan tin tin ku ta di liga pariba òf di liga pabou, pero asto asina nos ta yega na algu ora ei kaminda ku bo ta move mas dirigí. Anto ora e ta bisa tende, p'e koke tin material, e koke tin tin e pick-up whatever, e kos ku tin ku transportá e material, anto bo ta sòri kuid'é asina e ta, kla. Anto ora ei bo ta evitá e parti ei no. O kon komportá bo un pais manera Kòrsou ku ami bia pasá nos tin Jean Francisca el a pretendé ku futbòl ta e deporte mas mas praktiká na Kòrsou. Ami sa ami a kere semper ku beisbòl en kombinashon ku sòftbòl ta esnan mas praktiká ma gut kon por ta posibel un pais manera Kòrsou ku beisbòl tabata nos ardu mayó pa ami sigur no tin un stadion nashonal un stadion nashonal. Di, di, di baseball riba nivel nos bisa di reglanan di MLB. Hoe kan dat in godsnaam na 2022? Kon por Wak, ta? paso awor aki na Kòrsou un stadion bo por bisa ku bo tin ku bo ponga baseball na derecho nivel di budget ta ta Tio Dou. Bo Sí, tin no, dos stadion. e no stadion nacional, ta stadion Tio Dou. Korekto, sí. Awor, ki ta pasa ku esei ta bisa bo tambe unda interes ta pa ku deporte no. Bo por tin, bo bo por traha pasobra bo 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 traha drecha stadion na nivel, bo tin ku hasié. Si bo ke, si bo ke, si bo ke engrandesé deporte, ok, ta bisa bo bisa gobièrnu tin ku hinka, gobièrnu tin ku hinka, bo tin, bo, mi ta kere na nivel di dòbel A, mi ta kere e timnan mester haña mas libertat pa nan por move mas tantu, pa nan por generá mas tantu. Wak, bo bo por bisa por ehèmpel, wak, MLB kada team tin nan stadion. Aki na Kòrsou ta bira difísil pa bo tin. Ja. Pasobra Un pais grandi, bo por verwacht. e pais 150 milyon de kuantu e ta praktiká deporte, e ta difísil pa bo pa bo Bo yega. mantené. Bo no por mantené. Awor ki ta bisa ora ei? Pero bo tin ku yega un kaminda así kaminda bo ta promové e deporte pa subi pa yega na un nivel sí. Por ehèmpel, anos bisa bo tin kaminda bo por haña hendenan òf instansianan ku ke hinka pa desaroyá e parti di vèlt por nan ta haña nan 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 bòchi di sponsor asina grandi nan banner whatever henter aña bo tin ku krea algu nobo pa bo yega na e nivel di beisbòl ei. Paske ki ta pasa nos enfoke ta hopi ta riba nos enfoke ta nos enfoke ta despues di Sun League ke gai no ke mucha ke hungador no firma ya beisbòl a kaba. Juist. Anto ena ena e beisbòl ta kuminsá a kai atras. Hoy bia nos selekshon nashonal di beisbòl no ta sali afó mas. Awor aki el a kuminsá sali bèk atrobe, anto riba ta mira por ta interes ta pick up atrobe. Pero ki ta pasando awor aki? Nos tin hopi hungadó ku aña release ku ta ex profeshonalnan ta bin hunga bèk. E men tambe por yuda bo beisbòl. Pero dado momento ku ora ku sierto hungadónan Laga nos bisa, manera di sierto hungadónan ku ami ta kere ku por yuda beisbòl ta, sierto di nos profeshonalnan ku si nan ta willing pa hunga den nos beisbòl, pa engrandesé beisbòl, por ta nan ta hunga bou di kondishon, por ta nan ta kohe un turno so, nan ta kohe dos turno, òf esun ta tira ta un hende, dos hende ta tira, lokual ku e tim ta permitié. Pero ta yuda. Anto ora bin, anto ora bo ta bisa bo ta krea un balanse di hungadó si, pero bo ta krea tin aki tur tim, e hungadónan ta wòrdu partí den un tim pa mantené un balanse di tim. No tur hungadónan ta Bai den un un team anto crea desbalance. Pa bo cuminsa tene balansa den bo teamnan pa cu e baseball. Pasobra ta sey ta sey e baseballnan afo tambe ta hacié. San Domingo ta hacié den su baseball. Mexico ta hacié den su baseball. Pakico? Pasobra e hungadoi ta taquillero no. Hombre, anto e hungadó ei e ta trece fanaticada. Ora e trece fanaticada e ta trece entrada. Ke entrada ei bo ta boost bo baseball. Sí. Sí. Ah, pero, pero, basa, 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 boel. Laga nos papia di, nos baseball, nos papia di baseball, nos bisa papia en general, fe nos bisa fe Little League bien arriba. Si nos mira, man, camina nos ta wak, botaña ku nos, nos a desarrolla, nos deporte a desarrolla, si nos kue di djabou bin arriba, botaña ku nos deporte a cambia proceso manera nos bisa bira mucho mas exitoso ku añanan prome. Bo ta haña un desaroyo? Wak, depende kon bo ta wak, depende kon bo ta wak, e ka wak. Desaroyo tin, pero ultimamente el a kuminsá a a a bayendo tras. Den e sentido di awor aki e desaroyo ta tiki, pero e oportunidatnan ta mas tantu. Realmente ku e tempu tempu ku abo ku abo hunga beisbòl, ku ami hunga beisbòl, ku hunga beisbòl, no ta papia ku di scout bin Kòrsou. Ay no no no. No ta tin, anto kit pero kita pasa e mentalidat di e peloteronan di antes tabata nan tabata mas dediká, nan tabata hasi mas tantu kos ku e tiki kos ku nan tabata tin. Awor ku e atletanan tin mas tantu kos, anto nan ta hasiendo ménos kos ku tur lokual ku nan tin. Wak, Antes nos beisbòl a konosé e wega di hopi forsa. Pero ta tin hopi hungadó, nan kurpa tabata mas, nan kurpa tabata mas korpulento tambe. Mas greso, komo la. Pasobra bo tabata traina, bo ke train pa bo ta bon, no? Pero ke hopi, ke hopi nan tabata hasi? Nan tabata hasi hopi kos ku ménos konosementu. E be, nan tabata traha riba nan físika ku ménos konosementu. Awor bo tin mas konosementu, pero kiko ta e problema ta awor? Nos problema di mas grandi ta, pasobra e problema mas grandi ta, nos problema mas grandi ta teknologia. Sigur, sigur. Tecno, e mucha ta pasa 6 ora, 8 ora, 10 ora riba telefon, riba internet. Anto bo mand'é dos ora den gym e ta rabia. Sí, Pa su mes desaroyo. Sí. Antes era contrario. Sí, oh, sí, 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 sí. Anto e tecnologia, e tecnologia ta manda e, e desaroyo atrás. Pasobra e tecnologia ta, ke mucha ta wak? Ah, e mucha ta wak, eh, kon fácil, la por ehempel, wak kon fácil um, a, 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 a cuña ta dale bala. Wak ke dale bala, pero ki ta pasa? Nan ta yama e kos ei, um, esei ta e, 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 e show. Tin un kos, ora nan ta traha un pelikula, nan ta yama behind the scenes. Kon nan ta harma e pelikula. Kon nan ta Mucha no sa harma e... kiko Acuña a hasi pa Acuña por ta duna e show i awe. Korekto. E ta wak solamente e show ku Acuña ta duna. E ta E ta wak dura Acuña tra. E kos ke ta mira ei. Laga nos ku e hungador di nos bes, Ozaino Alves. E ta den big league awe. Pero Ozaino, 13 pa 16 aña full el a hinka su mes den un programa pa el a firma pa por a yega einan. Wak, Pero esei ta awe kos, e kos, esei ta kos, un pelotero, no? Bo mester tin doel, bo mester tin bo metanan. Mes ku bo ta bisa Ozaino, bo ku un gai manera Jurison Profar. E gainan ki gewoon fi 12, 13 aña, nan meta ta big league, ke meta bati nan ta bati, mata nan ta mata nan kurpa. Pasobra bo no por kere si Ku bo ta train dos bia pa siman ku un team anto bo ta firma bai bira big leaguer. E ta No, no ta bai. E Wak. ta bai mas. No, wak, e kos ta, e kos ta, bo a bisa un punto hopi importante tambe. Mi a kohe por el Osaino Alves. Anto esaki tambe mi usa seki hungadónan ora mi ta papia ku nan mi ta traina. Mi ta ntende. Jurison por fal nos papia wak su sifranan di e añanan promé. Bin Kòrsou, Keiru. e train un tiki, touch base un tiki, Enton, maar bai levanta back, zona. wak su cifranan. Ke el a hasi? El a cambia su approach. El a bai den un training specific, bai Na den San un, Domingo. na San Domingo, el a bai traha, wak su cifranan. Aña pasá e tabata bati, e tabata tin 4, 6 ota 7 ronda inter temporada. Awor ya tin 7, 6 kaba of ta mas kaba ta bai. Wak su poko dia ta bati den un luna 3 y pico. Anto ki ta pasa? Ki esei ta bisa bo? Si bo no hasi nada extra, bo no ta haña nada a cambio. No. Anto e wega ke we, anto hopi bia te sa ke mayornan ta faita kuné. Nan no ta komprondé. Mi yu ke hunga beisbòl, pero ke wega ta eksigí mi pa mi ta un bon pelotero? Mm. Mi yu ke bira professional, e ke bira, pero ke ta eksigí di mi pa mi ta na e nivel ei? Ke ta eksigí di mi? Hopi sakrifisio. Claro, di sakrifisio pasobra un ta un ta gainan, wak, bo tin hopi hungadó ku hopi mihó talento. Sí. Ku Ozaino òf ku Jurison Profar ku no yega bek No, no, Masha no. hopi mes. Pasobra nan tin aktitut ku nan tin. Korekto. Yes. Pasobra talento ta para un kaminda tambe, hè? Pasobra e talento ta sigui um, move na momento ku bo sigui traha riba bo desaroyo. E talento ta kana ku bo. Anto tin hende tambe sin talento, pero dor di trabou duru, tambe Correcto. nan a yega. Kisas Correcto. nan yega den tres aña, pero nan yega den seis aña sí. Kwa, Te claro, paso ki ta pasa uno, eta, eta, eta uno, bo tin, bo tin, bo tin, e- bo tin uno, bo tin e talento, bo ta desaroya talento, anto bo tin ku sigui traha, pero bo mester tin actitud korekto Sí. pa bo, pa bo, pa bo sigui bai. E men actitud ta nifiká, hey, Actitud importante. Claro, sa kiko mi tin ku laga i sa kiko mi, sa kiko mi tin ku hasi i kiko mi no tin ku hasi pa mi logra mi meta. Wak, por ehempel, tin hopi actividad, pero un hungadó dediká, te, te esun mas dediká ta yega mas leu. Anto ki ta pasa? Un ta bai ta ku bo tin bon talento si of no? Wak, tin, tin par di hungadó ku a yega, por ehempel, den beisbòl, ku ora bo mira, no, no ku un bijvoorbeeld, Deion Sanders, tabata un hungadó ku ta NFL ta hunga. Ja, ja. E guy tabata sali di NFL rap, di from nowhere el hunga big leaguer. Ja. Toevallig, toevallig Arnold Saverius aki ta bisa mi, un kos mi ke pa nos tur kuminsá hasi ta stòp di focus mucha den un deporte so. Kiko dua focus pa hunga beisbòl so. Un hòmber manera Jackie Robinson tabata un señor basketbolista, un señor hungador di futbòl merikano i diferente otro deporte mas. Ken e ke bisa ku si un mucha faya den, por ehèmpel, beisbòl e mester por hunga futbòl. Esei ta bèrdat, pero bo ta E kere tin ku e tin mi un edat. rason. Nos a papia kos di bia pasá tambe. Sí, sí. Wak antes nos ami ku bo bai nos nos a bai mavo na na hèl. Kaminda nos tabata tin un gymzaal super moderno, nos por hasi atletismo, hoogspringen, tur e kos tin asina. Pero kiko ta pasa, wak e loke gai aki ta bisa, e tin rason paso wan nos nos deporte na Kòrsou a konsentrá muchu sèk riba beisbòl ku futbòl. Anto nos a pèrdè hopi talento di deportistanan kisas no por a fanga un bala, pero e meneer ei ta haci un pia largo di casi un meter trinta cu e por a bira un hoogspringer si el a bay train atletismo. Bo a pero Ese, no ese, pero ese baseball el a sta haci sport. Esei mi a splika bia pasá di Upe Dorothea, Roberto Dorothea, e ke aki hunga beisbòl, ora nos a yega Senior League, ganga Junior League ku Upe, e kurpa ku bo tin ta mihó bo hunga futbòl bròder, bo no ta logra den beisbòl. Upe a bira futbòl, Upe a bira un di e mihó futbolistanan di Kòrsou. Lo bo si tòk, Ruperto Dorothea. Ke no ta semper loke bo kuminsá kuné bo tin ku keda den dje. Nos ta mara, bèrdat awor ki mi ta bo ta ripará ku hopi mayor, anke muchu ta 40% beisbòl, nan ta eksigí di dje beisbòl. Ei bo firma mi papa, Mi tambe lo ke mi tambe tambe laga mi un bego ni nichi. Wa. Sí, wa, e ko e ko e Sí, pero llega mi si ripará ku bo yuta ni nichi tin ku Henry. Wa. Bo sa ke te kosta Gertie ku Henry wa, cosa simpel, wa. Berdad bo mester krea posibilidat pa tin mas e mucha di mas posibilidat di deporte. Dikon? Mi ta kere ku nos mester focus riba eksportá, anto anto e nan nos mester nivel di beisbòl debe krese tambe. Nos e mester eksportá atleta studiante, student athlete. Pasobra na Merka bo mester tin mas, bo ta mester tin mas ku un deporte pa bo drenta. Dikon? Ta p'esei na Merka bo ta haña e e gai tin bia ta draft E por draft dos, tres deporte. Dave Winfield ta un di nan. E por draft dos, tres, dos, tres deporte. Ke men di, di kon, pasobra e ta bon di esaki, ta bon di esei, ta kis kua i ta bai. Awor ki ta pasa, si bo ta konsentrá bo sistema di edukashon pa bo krea student athlete, tambe outomátikamente ora e gobièrnu ta bin kasèn pa bo haña mihó atleta, pa bo haña tur kos bin huntu, e nutrishon ku tur kos nesesario, e gimnasio, di kon, pasobra e ora ei Bo gimnasio ta bira vak na skol, bo por keda sinta p'e ko'i, bo por drui p'e. Asina e ta den sistema edukativo. Awor aki e e e e e sistema di di físika, di gimnasio na skol ta komo nan ta tum'é komo rekreativo. Ai Claro, afó nan mes Sla bal ku traf bal. Korekto. Anto ora bo yega einan e mester bira algu ku bo tin ku haña puntuashon p'e. Awor por tanto tur mucha por hasi e parti bon. Por ta den nan por ta botan un ey ta pianista bira, pasobra e ta bon musico, e ta whatever. Eh, den mi tempo tabata, den mi tempo tabata haña como vak na skol. Claro. Kem ta vak na skol e ta ta, awor aki ta vak na skol, awor aki bo ni ta na skol. Ke men di, hopi bia, e nan bo ke, e nan bo ke bai dikon pasobra nos tin, kiko nos kiwa? Nos pone así, nos ta biba den un pais, Kòrsou, ku tur kos di nos ta importá. Tur kos nos ta importá. Ban exportá un kos bon ku ta e hende, anto e stu e atleta studiante. Ban konsentrá pa eksport'é bon. Anto ora nos eksport'é bon, anto ora nos por ora ke bai ke bin bèk, e ta bin bèk, òf ayanan ke drenta college, ke pasa den sistema di college bai riba, tambe por logra den nivel profeshonal. Andrelton Simmons den college el a bai firma, e ta hungando Major League. Um, Oh, sí, ah, no sí, lubida, ah, Pachito Adriana, ta na college ta Merkel la firma. Tin mas un firma na college. Oh, hopi bia nos ta primi pa un firma de 5, de 6 años. Pero un realidad si, americano mes ta ku 18, 19 años ta firma. Sí, sí, sí. Tiene que, papá. Di mes miljoen. Un problema ku nos tin, of ku nos tin, e ta sita den nos kultura, ta e problema di obesitas. E sistema di, di nos nutrishon, nos ta mira ku hopi di nos deportistanan. Wak esaki, Henry. Bo bai nan Wak, wak, Henry Henry toca un punto importante, nutrishon. Un kos si, mana bijvoorbeeld, ami ta ora mi ta train e muchanan, mi ta eduká nan nutrishon. Ami, ami ta den selekshon ku m'a tene un charla spesial ku mayornan papia ku nan riba nutrishon so. Awo, bo tin komprendé si, bo tin ku eduká e mayor den direkshon ei. Bo a duna edukashon ku su finansas ta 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 kubri esi òf no, pero un kos si, tin hopi kos si den nutrishon di un atleta ke finansas ku nos tin na Kòrsou aki e por kubri. Pasobra hopi bia un ta un ta nutrishon riba su mes. Hopi bia hende en realidat no sa bèrdat kiko tin ku kome i kon e tin ku kome. I nos edukashon riba nutrishon ta pober riba e parti ei. Anto ki ta pasa ta p'esei bo ta haña ku hopi bia wa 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 wak e rondó di nos muchanan. Tin hopi mucha bo ta haña for di size ta hunga beisbòl. Ora e bai train selekshon pasobra e tin talento ke traina e ta kuminsá kòrta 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 kòrta. Anto pero ke tin su nutrishon bon anto ke por hasi algu òf ke no nan a bisa ke nutrishon ta 70% segun desaroyo ke ta krese e kos ta kambia tur pasobra nada no ta keda meskos pa semper bida ta kambia. Anto e ora e ta krese e tambe ta mas entrada e ta desaroyo su nutrishon bo ta un mihó atleta. Pero ki ta pasa laga nos bina por ehèmpel. Bo ta mucha wor ki e mucha ta krese e mester bone strength. Su wesonan mester bira duro, su weso mester krese. Ke menta calcium e mester, e mester bebe lechi, e tin ku bebe volle melk. Kuantu mucha bo ta pone no, coach, mi ta bebe lechi amo. Pero te sei te kos ku bo tin ku bebe. Pasobra te ta yuda bo. E mucha mester vitamina B complex. Sí. Ku ku ta dos plaka. Korekto. Pero awo, pero tin hopi otro kos ku bo por kome ku tin e fuente di e B complex den dje. Anto bo ta bai busk'é den bo kuminda. Anto asina bo ta keda bai bo ta kura. Pero kita pasa, por ehèmpel, meinta. E mucha ta kome un Johnny Cake mas fásil ke ta bebe un, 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 un beker di shake ku proteína den dje, ku ta sirbié mihó. Pasa kant di skol bo ta wak. E truck di pastechi, ke e limonada chikitu ei, Ah, maar ta kos bende mas lihé ku E bo saki pone truck e suki. ban shake. Kos un saki Sí. suki koita. Korekto. Bo worde ke men di hopi mucha ta bisa e no no ta bebe pasobra e edukashon ta nos ta eduká e mucha pa bebe e bebe e kos ke mester e nutriente òf tin bia nos no tin e konosementu ei. Bo worde anto ta p'esei nos muchanan di bia bia pa ku e wega anto kita pasa uno nan no tin e konosementu dos nan no ta traha riba nan físika tres outomátikamente bira swak. Anto kita pasa tambe hopi bia esaki ta un kos ku hopi mucha ta crece nan ta en cierto um, nan bisa si nan ta en cierto rabia riba cierto coachnan of nan no ta gusta e cos. Anto antes tabata hasi cos ei, pero despues di tempo bo mas sigui studia den coaching bo ta ripara e coño no ta cos pa bo hasi como coach. Un recomendacion ta bai wak. Antes por ta un mucha no file bala bon a warda bo riba tecnica e coach bisa be corre vel. E mucha ta kuminsá en rabia riba korementu pasobra e ta mira korementu komo un straf. E korementu ta parti di su desaroyo di e wega. Ke mende ora e tin ku kore, ora e tin ku sprint, ora e tin ku bai den su off season, e tin ku kore, ranka parashuta, esei ku nan hasi, e ta bai hasié pasobra e tin rabia riba korementu. Pasobra bo krea ku korementu ta un kos strafbaar p'e. Anto no. Pero kiko ta pasa? E gai no file bala bon. Ban evaluá bo mes komo coach. Ba dun'é mihó téknika, por ta sí, por ta no. Ba dun'é tur e kosnan pa wak e. Ba wak e vèlt ku e ta fira riba dje, ta un vèlt apropiá, ke bal ei ta move. Un ta riba gravel e ta hunga, ta riba grijs nos ta fila, Ey, ruman. tene, tene, tene ki, ruman, nos yega mitad di dos, mi ta kere ku awo sí nos tin Ta ku riba. wanta. Interesante, pero mi ta kere bul Den juli, no, juli nos ta vakantie un rato. Ora nos kuminsá bek. Kaka dia, next time, next time, next time. Ora nos kuminsá bek ku e programa, mi ta kere lo lo bo ta e promé invitado paso nos tin ku sigui riba e puntonan aki pa Ja, eduká. interesante, no? Pero pa papia algo, algo hoy, porque sa bo es un para keto, pa papia algo psicólogo, psicólogo, ¿cómo bisa? Sí, sí. Um, um, ta algo psicólogo está na momento ku en verdad e mucha tin en su cabeza ku no, mi por kore, su corremento ta ora mi ta en straf, mi ta kore. Correcto. Ba comprender ta, ta algo ku semper nos a nos a engendrar nos muchanan. E corremento ta pa straf. Ba comprender también e corremento ta bon pa su condicion. Claro. Pero bo mes ta, ta forma un barrera entre e corremento que e mucha, e mucha ya rápido riba e corremento. E ta mira como un desaroyo, e ta mira como un straf. Sí, sí, correcto, Bon. correcto, correcto. Bon punto. No, pero nos ta Bon. bibia. Anyhow. Nos bon papia te dia riba jou, doe jou. Sí, pa pa brado, Sí, pero sí, comienza. sí, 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 sí. Te hora Hoop. di time, dentro cu Ba- time limit. Sí, Bo sí, sa, mi ta interesante mirando cu e ta ti deporte di baseball, pero Un otro nivel. Nos no nos un papia di bati ku fili ku kore. Ja, no. Osea, no. nutrishon, kondishon mental, ta partinan ku tambe ta hoor bij den deporte, pero ku ami ta bisa bo mi tin mas ku 50 aña den deporte, pero masha, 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 masha poko bo ta tende nan papia di e Riba, tópikonan riba, aki. riba nivel aki sigur. Kasi ami ta Sí. mas interesá pa tende ora mira e parti, el a papia di e parti mental, so mas e mas interesante kos, mas e kos un un lek den nos sistema. Correcto, correcto. Yega veld bij funga, ni funga, ku e bate, bate dos bala, Correcto, dos correcto. bala, ya, bise di fon ban veld, domingo bonga. Sí, Eh. sí. Ora no, bon crea un gado, bon crea robot. Hey, Bom, man, Bulko Harry, de mi Bom, parte, mi te amo dale, Santos, dale, danki. bom. Certo. Danki ku boso a portá pa den programa. Harry Bloem, comienza. Thank you, Bull. Para bo te compromiso grato, 5 horas na veld di rancho. Certo. Hey, Bull, cuida, brother. Mi dice públicamente. Mi dico che compromesso na veld, sabano por parque mucho da, momento. Bueno, mira, atrove. Ba, baseball e mucho, sé que mi ta bai prome ku veterano. Ok, bon. Anyhow, Pero mi por mi ta loro si. Danki, Bon. rumannan. Harry, Ya mas bon, danki. bon. Nos ta topa. Bon, bon, papá. Keep it up. Thank you. Sí, pues, Bull y Harry, den e programa Entrevista cu Awe sigur un programa sumamente interesante. Caminda mi tin sigur cu abo tambe a tende cos cu nunca ba tende pa loke ta deporte. Danki y te otro siman. Djaweps.